Coj mus piav ub piav no rau tom tej, kuv li kuv txaj txaj muag. Yog nws tseem tsum nws pheej tseem piav na, tsam ib pliag koj tsis pom koj tus dab laug pom dub. Koj tsis txaus siab koj kuj mus hais nws, koj los cem kuv tas li na. Kuv hais ces nws tsis tau hais lus li mas. Txij hnub no koj tsis txhob mus twv txiaj yuam pov lawm es xyaum tsim txiaj os. Niam, ob noj nyiaj tas tsis mus ua. Tub, nyiaj tas ces tsis ua xwb os. Me tub Xuv, nws ruam ruam nws tsis txawj hais lus los nws twb zoo nraug, kuv twb npaj tau nyiaj kuv cia nws xub yuav poj niam na. Tam sim no ces niam txoj kev cia siab ces cia siab rau nej ob leeg xwb las. Tub, luag hais txog tav no es twb tsis tsa muag ntsia luag ib nyuag pliag tsuas hais kov li xov tooj xwb ntshe noj tsis tas. Koj saib tus noob zoo na, es koj ib coj tus hluas nkauj mus saib tus phim puag nram ub na, mas nyob twj ywm rau txhob mus qhov twg na, mus los ib nplawm na, no, saib zoo na. Koj tuaj mas, tsis tuaj tub. Tub mus nrog Kub Txij nyob pem lawm los nrog phij nyob pem. Paj, tos pliag ntxeev me nyuam. No, nyob twj ywm na Kub Txij na. Me nyuam pob tsuas. Ub, xav niag me nyuam sav ua cas ho tuaj nyob tim hav yas pha las no ne? Mus saib soj. Maiv, koj niam yog koj txiv ne, cas koj ho tuaj nyob ko? Tsis pom lawm. Ces mus kuv coj neb mus tsev os. Maiv, es koj ib lub tsheb tuaj nyob no ne? Puas yog koj ib coj hluas nkauj tuaj? Ces kuv muab neb nyiag mus tsev kom ib pliag nrhiav txhob tau neb xwb os. Me nyuam ne, Kub Ci, Kub Ci. Pom Paj? Koj mus nrhiav pem os, kuv nrhiav ntawm no. Koj niag me nyuam, nyob puag tim hav yas tid. Es xav tias coj mus noj qhob noom los yog nyob tim hav yas na? Tsis paub li as, pom koj niag me nyuam nyob tid kuv cia li coj los ntshe coj hluas nkauj mus si ntshe tseem mus tsuav ntsuag. Coj me nyuam mus ua dog dig los tiag. Ib pliag los koj tsis muab nws xyuas kom hnyav xwb mas kuv rov qab mus. Ua ntawd mas ua tsaug. Koj tuaj. Kub Ci, koj ib coj hluas nkauj mus thiab puas yog? Kuv phoj coj hluas nkauj mus tom hav fab. Coj hluas nkauj mus tom hav fab lawm. Tsov tom no yuav mus liam tag npaum ntawd lauj, pliag los tso yuav mag xwb mas. Koj pom me nyuam? Koj twb coj mus ne tsis nug kuv na. Es coj mus tsis pom na. Kuv niam paub, koj twb coj mus noj qhob noom ne. Es yeej coj mus noj qhob noom mas, tab sis los txog tom kev ces mob mob plab ces kuv txawm mus hav fab tawm los me nyuam ploj a. Txhob dag koj tus koj na, mus ua lwm yam xwb mas. Lwm yam cas na, tam sim no me nyuam ploj na, tsis pab nrhiav tsis hais li koj rau kuv na. Xyov, pom yog na. Txiv, txiv tsis nyob na. Me nyuam ploj saib koj yuav ua cas mog. Nrhiav tsis pom mas koj tuag kiag na koj tus koj na. Koj tuag cas na, tsis pab nrhiav. Neeg koj. Ntsej muag no mas hnub no koj tuag kiag koj tus ko. Me nyuam twb nyob no ne, cas nws ua txuj pom no? Nyab yim coj los ne. Nyab yim coj los los? Nyab yim coj neb los los? Ntsej muag no mas os. Paub tas cas na, tau ua tsi ntshai na. Yeej, koj niam tias koj tsis pom me nyuam ne, me nyuam twb nyob hauv tsev. Koj tus ntawm koj tsis muaj plhus tuaj nthe kuv thiab puas yog? Yuav cas tsis nthe na? Koj dag tias tsis pom me nyuam li kuv poob siab kuv tuag tau li ha. Koj tus ntawm koj na, koj coj leej twg mus tim hav yas los no? Hav yas twg na, kuv tau coj, kuv twb tias kuv mus tom hav fab xwb ne. Ntsej muag dag, koj txhob dag os. Kuv ci thiab nyab yim nkawd twb qhia kuv tas na. Kuv ci hais lus xwb koj tseem ntseeg thiab. Tus nyab yim dag no dag thoob ntuj no koj tseem ntseeg thiab. Es cas koj tsis ntseeg ib tug neeg yeej coj li kuv tus neeg no na? Ces kuv mus nug nyab yim na. Es nyab yim muab tsis tau lav thaiv koj mag. Xeem Loj, koj tsij mus, kuv nyob no tos koj txhua lub sij hawm. Ntsej muag liam. Me tub, yog ib siab dub dub li ces, ntshe hmo no tus me tub yuav tau ua ntsuag los. Koj tsis mus kov kawg lub qab ntuj, tseg txoj kev hlub kom dhau ntiaj teb, hnub tag hauv kev tsis muaj chaw mus, seb hnub ntawd kuv tos koj puas tau. Yuav tsis tau txaus li koj lub siab, kav tsij mus nrhiav li qhov koj ntshaw. Hnub txaus siab lawm mam tig rov qab, ntshe koj yuav plam tag koj lub neej. Hnub koj tsis muaj neej lawm koj mam paub, cia ua yawg nraug nyob tsis muaj chaw. Tseg no niam, liam ntawd tsis tau noj mov li. Hu nej los no mas peb yog pas thoom lab xum yoj phas nais khauv khuav. Luag tej hnov lawm txaj muag, nyab kaw qhov rooj peb, txaj kaw qhov rooj na, tsis pub luag tej hnov. Lus tseeb nyob qab phaj yeeb, lus tawv nyob qab phaj cawv. Pas thoom hauv peb lub tsev no tsis pub twg hnov li. Zoo tiag mas peb yuav tsum mus khaws plaub tsib xyoos lub qhov pas thoom hauv, tab sis mas peb ua noj ua haus thiab ces tsis khoom. Hais tsuag, hais tsuag nkaus peb ua luam yeeb luam nees li. Kuv muab xwv xam txaus lawm, peb as thiv plas plais no kuv ntsia peb liam txaus. Dua chawb phob tus me thaub no, nws twb laus txaus lawm na, dua tsis coj khaub ncaws, nws tseem nco tub Maiv kawg nkaus li. Lub siab tsis los npuab kuv ua neej li. Nej tub luaj li koj tas na, dua nyab los ib yam nkaus, haj tseem nco dab laug tus tub Pov Dub, ho koj los tseem nco nyab tus niam laus Xis tas mus lub neej. Ho kuv tus tub me dub los haus yeeb haus tshuaj tsuas pom hnab yam nyob qhov twg mas tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv hlo li thiab. Dua chawb phob ntawm kuv no liam phau xoom khuam, laus npaum no lawm tseem nco Tsav Npis tus niam tais Vab kawg nkaus li. Kuv muab xav xav tau peb as thiv plas plais no lawm, ntshe yog tim txwv koob. Neb muaj nyiaj neb muab ntsis nyiaj rau Xab wb mus saib txwv koob chaw lawm puag tom xeev. Ntshe yog cov laus qhov chaw ntawd lawv muab nrau coj los tso nyuj sib nrau lawm, peb thiaj tsis sib hlub. Los yog lawv muab nrau coj los ua ib lub sam thiaj hais kwv txhiaj tsham khaub hnab pem ib. Los yog Xab Mais tseem muaj xoom khas Vaj Pov lawv tseem muaj zog, es lawv cov tub tsav dav hlau muab tuaj ntawm yawg lub ntxa lawm, cov av dhia tag lawm ntshe los nag yawg lub taub hau qaij no tsis tsom kwm peb lawm. Los yog ntawm cov laus qhov chaw no muaj kub, yawg no los muab khawb kub, muab coj los zom, muab coj los yoj ntshe, muab tau cov laus cov pob txha coj los zom, muab yoj tas lawm, lawv thiaj tsis tsom kwm peb ua neej, peb thiaj liam ua luaj. Txiv, kuv xav mas tsis tim tej ko li os, tim no yog niag txiv neej xav tau niam yau xub txwm. Niam tim peb yog txiv neej xwb. Es koj niam niaj hnub nco me koj los neeg tub maiv, koj los neeg tub maiv, koj los niaj hnub nco dab laug tus tub pov dub, yog tim peb xwb os. Tsis yog mus ua neeb kho qhov no ntag. Tub, yuav kho ces mus hu lawv ua ib thaj neeb ces tus txiv neej mam tuam kiag choj no hla puag tim naj khoom sab tim ub, nws mam mus kho nws xwb twb tau na. Nws txog koj taug kev mus kho thiaj tau ntuj. Xav mus tim Nplog ces ua zoo hais me ntsis os. Dag luaj li os. Kuv paub los, yog muab kho tau kiag ces tub Maiv neb txoj kev hlub tu kiag, koj txij tsis xav pub kuv mus kho. Tub, yog kuv los yog koj lawm? Koj ces nim yog mus ua neeb kho yawg ntxa, nim yog mus saib yawg ntxa, ces koj mus saib lub niag ntxa os. Txiv, es txhob lus yuav kho tsis kho a? Tsis kho los. Qhia rau nyab, qhia rau. Qhov cov neeg lus no dim pab mus kom teb chaws hnov sov sov li ua tsis tau pab lawm, qhia rau. Npis, kuv tsis muaj nyiaj rau koj na. Kuv tsis yog tuaj thov nyiaj Paj, koj paub tias hnub no kuv nco koj heev. Koj nco los koj nco koj lwb mus, kuv nim nco koj cas na. Ua cas koj yuav hais lus phem luaj, kuv mam ua koj nco kiag kuv soj. Nej twg tseem zoo tshaj kuv? Nej twg a? Nej twg tseem tshaj kuv thiab? Tsis muaj, koj yog leej twg? Kuv yog Paj tus hluas nraug thiab. Nws lub cas kuv mas. Lawv hais. Phuam li lawm. Phuam npis quav neeg os. Koj paub tias cov neeg tuag ntawm no ces nej twg lawm? Kuv thiab lawm. Koj puas xav tuag? Yog tsis xav tuag ces koj tsij mus tsev a. Niaj hnub haus nees nco qab xob muag, mas ib mas cia li ntaub li os. Xav niam, koj tsis hais Xav, Xav pheej tuaj tham kuv poj niam. Yog Xav ua cas nej txhob tu siab kuv na. Kuv nrauj tas los kuv lwb na, kuv tseem yuav rov qab na. Nco ntsoov hais na. Xav, koj yuav tua ceev faj na. Kuv mus taj laj los txog tod ntsib Npis, Npis hais tias kuv los hais rau koj, koj txhob tham Npis tus poj niam lawm no na. Yog koj tsis ntseeg Npis muab koj ua li cas los kom peb txhob tu siab no na. Kuv nim mus. Tsis mus lawm na, ntsis ces koj ev nruas mus thawj qws xwb os. Cas ob hnub no pheej hnov lawv hais tias koj niag txiv neb muaj teeb meem tas mus li xwb no ne? Tsis muaj dab tsi a niam tais, wb yeej sib hlub kawg li os. Hais txog cov sib yuav ib phaum ces wb yeej khub sib hlub dua mas, tab sis mas ntshe tib neeg khib los lawv hais xwb. Los ua li ces zoo mas. Txiv, mus nyeem xwb. Lukas tshooj 24 txog 26 hais tias, koj tseem muab ntau npaum li cas rau nws los tsis muaj nuj muaj nqis dab tsi ntxiv lawm, nws coj mus haus yeeb haus tshuaj xwb. Txiv, muab nyiaj rau kuv na ha. 26 txog 27 tau hais tseg hais tias, tej me nyuam tawv ncauj haus yeeb haus tshuaj ces txhob muab nyiaj rau, tsam nws vwm thiab. Tau hais tseg li no. Txiv, muab nyiaj kuv na ha. Me tub, ua dab tsi koj txiv? Txiv tsis muab nyiaj kuv, muab ntau los txiv. Muab ntau li os. Txiv, koj tseem yuav ntaus thiab yog? Koj paub tam sim no peb khoj khuas no Nyias tau nyias nyuaj siab no koj txhob mus los has lwb nkawd no tsam koj tuag na. Tsis tau quav yeeb, coj me mus puas teb. Rauv tau me dub na. Ntuj hnub hmo ntuj tuaj doo kaus nws tej tog vaj tog tsev no tuaj qw los vaj vaj li ntawd. Thaum qw nws xyoo ua nws kom nws dhia fov ntais mus ntag. Koj coj hnyav dhau, koj lub hnyav dhau. Kuv los tau tso me, kuv ua kuv tom no. Yog koj tau tau, leej twg tso tuaj los? Dhau tawg. Me dub, koj ua cas ua? Ua cas koj sab luaj no? Kuv mas phav lees, lub phav lees no hnyav dhau. Tus neeg no siab phem dhau, tau phav lees hnyav tshaj rau koj li os. Tus neeg twb siab phem dhau ntawd, ntaus koj sab tshaj li. Cia kuv pab koj, kuv yog ib tug tib neeg zoo na, kuv pab koj. Lwm zaus na, txhob tuaj ua qhov no na, ua lwm qhov, yog tuaj ua qhov no lawv xuas phom mus. Meej, koj coj niag ntsej muag ko los dab tsi? Kuv kuj coj kuv niam yau. Kuv xav tias koj hais dag no koj ua tiag tiag li puas yog? Leej twg yuav muaj lub sij hawm los nrog koj dag ua si na? Koj nyob tau koj kuj nyob, nyob tsis tau kuj tawm kuv tsev no mus xwb mos. Ntsej muag, koj xav tias kuv mus tsis tau no puas yog? Tus neeg zoo li koj kuv yeej tsis khuv xim kiag li os. Kuv yeej paub los mas, hais tias koj yeej tsis khuv xim kuv los ntev os. Tus neeg hnub no koj khuv xim ces yog Xav. Os, koj chim qhov nyuag no es koj thiaj yeej mus yuav niam yau los twm kuv puas yog? Koj paub koj ces zoo mas. Cas yuav nkim kuv lub sij hawm los nrog koj ua neej ua luaj li os? Yog koj tsis hlub kuv cas koj tsis cia kuv nyob kuv? Koj zij kuv ua dab tsi no ntsej muag dab? Yog kuv paub tias kuv zij tau ib tug poj dab ces kuv yeej tsis zij li os. Cas kuv tsis yog ib tug hov nab tau nruaj rho hlo phom neb hlwb txaws txua. Ua ntsuag los hais lus ntau, nyob tau nyob, nyob tsis tau kav tsij mus deb me ntsis os. Tsis tas laij kuv li os, kuv yeej yuav mus xwb os. Cua, muaj ib hnub twg mas koj paub tias Meej lub hlwb phem npaum li cas, muaj ib hnub twg mas koj yuav ntsib zoo li kuv ntsib os. Tub, mus tim niam tais. Koj tsis mus coj kuv tus me nyuam mus na, koj yuav mus koj mus koj na. Koj txeeb txhua yam li los cas na? Hais tsis, thaum koj los koj yeej tsis nqa dab tsi los na. Koj nrog kuv ua neej txog tav no, koj twb tsis pab kuv khwv dab tsi li. Ev, koj pawg taws twb tsis yog cov loj saum thiab cov me saum na. Ntsej muag dab cas lim hiam luaj li os. Kav tsij tuaj pem Thaib na, hais kom tag na. Tub, kuv mus tsev kuv mam tuaj tos koj na. Kav tsij mus deb me ntsis os. Txhob vam tau kuv tus me nyuam. Koj tseem los ua tsi? Tshuav kuv daim npav na. Sib nqa tsuag mus deb me ntsis os. Tus yuav muaj ncaws ntej yuav mus tiag. Os, mus kom deb me ntsis txhob los, ntxub koj dhau ntsej muag. Paj, lub resort no tsis muaj Hmoob ua hauj lwm, ces lub resort no lub uas pom phaiv tshaj plaws thiab nqi pheej yig thiab 200 xwb. Hmo no wb txoj kev hlub yuav tsis muaj leej twg tuaj cuam tshuam li no qai kawg.